Makatang ka? Alright, matang ka? Okay. Good afternoon, mahal. You're my mahal? Or jowa? Jowa pa na kayo eh. Ang dami naman jowa. Today, let's find a jowa, okay? Good morning, girl. Bye-bye. ดังนั้นชายครับจุ๊บๆจัว Okay. Super cute ครับ Okay, before we officially start, we would like to call out again for those from Zone C. Please go back to your proper seats. Again, to those from Zone C, may we request everyone to please go back to your proper seats. Thank you so much. Okay, hi everyone, welcome again to the Philippines. How did you get ready to meet everyone here today? เตรียมตัวที่จะมาเจอแฟนๆฟิลิปปินส์ยังไงคะ Yeah, like your preparations. ที่เราจะรู้ว่าเราจะมาเจอตัวเป็นๆของแฟนเราที่ฟิลิปปินส์เลย ครับก็เริ่มต้นจากเกี่ยวกระเป๋า I prepare pack my luggage Tama naman. แล้วก็เก็บเสื้อผ้าครับ Okay pick up my clothes Yeah Yeah. Is that the clothes you pick up? That's the clothes? Yeah แล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจครับ prepare my body and mind แล้วก็บินมาเจอ and then I just simply fly here Hindi naman siya mali. How about Kotang? แล้วก็ตามมา ครับก็เรียก ก็เตรียมเพลงเตรียมความสนุกให้ทุกคนครับ prepare a song prepare for the fun that we're gonna show it for you all today How about... I prepare myself to sing with you guys. I know everybody is singer. The pressure. Yeah. I wanna test, Okay. but not right now. Later you'll show that. What Okay. you practice. You know the sound shape. Can I? Can I? Okay. Let's say, hey, yeah. Say yeah, yeah, yeah. Say yeah, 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 yeah. Say yeah, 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 So different when you sang, guys. I thought Filipinos are good. You did well, But you you did did well. well also, Joe, right? Yes. Later we'll see more. How about Dom? Other than what my bros have said, Oh, don't bro. really have to prepare much because you guys are very, very pretty amazing people already. So all I have to prepare is to see how pretty you guys are. Simple things. Sweet love, guys. Later we'll see more of their singing, guys. We have lots of surprises. But now, guys, I just want to ask, of course, your Filipino fans were among the fun fans in the world. What was your reaction when you learned that you'll visit the Philippines? What was their reaction when they learned that they will visit the Philippines? ก็คือว่าอย่างที่รู้นะแฟนฟิลิปปินส์ก็จะอันเจนอย่างนี้พอครั้งแรกที่เรารู้ว่าเราจะมาที่นี่เรารู้สึกยังไงที่เรามาเห็นแฟนตัวเป็นๆที่ได้มาเจอประสบการณ์แบบนี้เป็นยังไงบ้าง
Okay, so you said the first time, right? Because this is our second, at least for a I think for you you will สำหรับตัวหนูแต่ว่าแล้วครั้งที่สองเราตอบในลักษณะแบบนั้นก็ได้ So for the second time, you guys are amazing as always. The first time the energy was through the roof, guys. It was amazing. Like you guys are everything, and the second time, I promise we'll have fun together. All right? Okay, promise? Alright. It's sweeter the second time around. It's gonna be better, right? Yeah. Manila, you promise? Okay, let's see, let's see. How about others? We know, everybody knows, like Filipinos always slay. Sabay-sabay sila eh. Slay! แต่พอเราคือครั้งนี้เรามาเจอครั้งแรกเราพอจะรู้แล้วแหละจากที่สุภดาบอกเนอะแล้วมาเจอเป็นวันนี้ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง โอ้จริงๆตอนนี้ก็รับรู้ได้ถึงความenergy ที่เยอะมากๆแล้วครับแล้วจริงๆรอดูครับรอดูว่า เพราะว่ายังมีหลายโชว์มากๆครับก็รอครับคาดหวังenergy ทุกคนอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนจบนะครับ I can feel your energy already just like your start I would like you guys to like can you keep it coming ก็ทุกคน energy พุ่งมากเลยครับแล้วก็เป็นที่แบบตอนที่เริ่มมาก็ที่เปิดเพลงครับรู้สึกเหมือนอยู่ในคลับอยู่ครับก็อยากให้ทุกคนเต้นแล้วก็สนุกไปด้วยกันกับพวกเราครับ So it's really feel the energy and when the song is starting I feel like I'm in the club like keep moving. Can we go to crowd together? Guys, you want to go to club with them? Okay. Music, please. You'll enjoy, guys, because they prepared, of course. The boys prepared, of course, the fans prepared also to party today. Okay, I have a question. Do you have any places that you want to visit or explore here in the Philippines? Like, if you like the beach, we have accommodation. If you like mountains, nature, we have that nearby for our time. We have ก็คือว่าตอนนี้ที่มีที่ไหนที่เราอยากจะไปเที่ยวหรือว่า explore เพิ่มไหมก็คือถ้าเป็นที่ฟิลิปปินส์เนี่ยถ้าเป็นทะเลก็จะเป็นซีบูแต่ถ้าคุณชอบไปแบบพื้นที่ก็จะเป็นทางเหนือที่จะเป็นทางเหนือมีที่เป็นพิเศษนะคะหรือว่าจะไปทั้งคู่ I wanna go your home. Wait, my address is. Just home? Okay, I booked already. Let's book for him, okay? No, how about like in the Philippines? Like a perfect place you know? Have you heard about? Like a Cebu? Maybe like I don't know exactly the name, but I want to go the Philippine like beaches. Cebu? Yeah, beautiful, very beautiful. I'm searching the TikTok. Yeah. Okay, so you wanna go to the beach or to party tonight? Now, guys, since you guys are here, I would like to teach you some popular pick-up lines. ว่าไหนๆทุกคนก็อยู่ที่นี่แล้วเนาะเขาก็จะสอนคำที่เป็นมุกจีบหนึ่งจีบสาวอยู่ที่นี่ A flirt. Yeah. Jung and Dong, do you remember I some know. of the pick-up lines you did before? Sorry, what? Do you remember some pick-up lines you did before when you visited จำได้ไหม the ก่อนหน้านี้มีไหม I remember one. Or words or phrases? ทำอะไรก็ได้จากคราวที่แล้วอ่ะที่เรียนมีไหมที่มาคราวที่แล้วเราได้เรียนรู้คำอะไรบ้างจำได้ไหมคะ It was not like a catalog word, but you know, like, do you know how to count the shoulder? You know? 1, 2, 3, 4. Yeah. The last time. Oh, yeah. Yeah. You remember? Yeah, for sure. How to count the shoulder? 1, 2, 3, 4. Yeah. How
How about them? For me, What did you remember? what I remember, Like words, phrases? phrases as well. I love you, bro. Bro, are you trash? Are you trash? No, Filipino Why? word. Because I want to take you out. Okay. Because you did that, now I'll teach you a Filipino pick-up line. Okay? Sure, please. Okay, for first. Okay. Since you're first, you're the first one. เฟิร์สจะเป็นคนแรกนะคะ เพราะว่าชื่อก็บอกแล้วว่าคือ first Okay, this is the word. Apoy ka ba? You ask Kautang. Kasi I love you. Kasi I love you. That means you're good. That means, are you a fire? Because I love you. หมายความว่าเธอเป็นไฟใช่ไหม เพราะว่าฉันรักคุณ อันเนี้ยมันจะเป็นคำล้อระหว่างภาษาฟิลิปปินส์กับภาษาอังกฤษ เพราะว่า อ๋อ เป็นไฟมันก็เลยเป็น I love you อันนี้จะเป็น I love you อ๋อ Okay, now Kautang, it's your turn. อันนี้คือมาตามแล้วนะ You look at first, huh? Okay, Kautang. Ipapulis kita. Ipapapulis kita. Ipapapulis kita. You ask first. Why? First. Why? Kasi ninakaw mo puso ko. Kasi Asi, ninakaw mo puso ko. asi ninakaw mo ko. Ninakaw mo puso ko. Ninagap ko Puso ko. puso ko. First, ninakaw mo. Look up first. First, ninagap mo Puso ko. Okay, okay. That's good, that's good. Next song. For Dong?เดี๋ยวแฟนรอเขา translate for the Yeah, next sure, sure. why you have to do as okay ก็คือเหมือนกับว่า ฉันจะแจ้งความจับคุณ ก็พูดกับเฟิร์สใช่ไหม แล้วเฟิร์สก็ตอบว่าทำไมล่ะ เพราะว่าเธอขโมยหัวใจฉัน Okay. Say kayo guys. Say kayo guys. Okay, what's up? Mekaniko ka ba? Mekakino ka ba? Mekaniko. Mekakiko ka ba? Me? Ka? Ni? Ko. Mekaniko ka ba? Papaayos ako ng puso. Papaayos. Papapayos. Papa. Papa. Ayos. Ayos. Ako Ako. ng Na. puso. Kuso. That's good. Cut nyo na lang, ha? Mekaniko ka ba? Papayos ako ng puso. Good. หมายความว่าคุณเป็นช่างใช่ไหม เพราะคุณสามารถที่จะซ่อมหัวใจฉันได้ โอ้โห You're dramatic. Okay. Next up, we have Jom. Jom. This is your pick-up line. อันนี้ของจุงนะ Pagod ka na ba? Pagod ka na ba? You ask, Tom. Okay. Pagod ka na ba? Sandal ka sa akin. Sandal? Sandal ka sa akin. Pagod ka na ba? Sandal ka sa akin. Pagod. Sakit, okay? Sakit. Sakit. Sandal ka sakit. Okay. แปลว่าคุณไม่เหนื่อยบ้างหรอ เพราะคุณเนี่ยมาวิ่งอยู่ในหัวใจ
Kinilig ba kayo doon, guys? Yes! Sa inyo sinabi yun. Okay, you all sound amazing, guys, with that pick-up line. Now, let's talk about the series. Okay, I think everyone is excited for our next one. Okay, later we'll talk about something, but now, of course, the boys are ready. So, all 4 of them are about to hit the stage. Are you ready for what? Are you hyped for what is coming, everyone? If you are ready, let us all go on for our next performer, for our surprise. Let's go, baby. Are you ready?